Atsɛɔ mi Nii Otu. Ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaana wɔ yɛ shia nɛɛ, shia nɛɛ atsɛɔ biɛ Naa Atswei Ntreh Nɔwe. Nɔ ko enyɔ wɔhiŋmɛi mli, ni ji wɔmanyɛ Naa Dede Omaedru. Etee baatsemɔ, hiimeji lɛ eŋɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, tsɛmɛi ani wɔna wɔle akɛ yara be lɛ eshɛ kɛjɛ Ga Traditional Council akɛ kusum shia ji biɛ nɛɛ, wɔ klɛŋklɛŋ ji mɛi ni sa ni wɔfã wɔgbee amli. Ni ana akɛ yara be lɛ eshɛ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔtsɛ nyɛ biɛ, wɔmiitao ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, Dede kɛ Kɔkɔ fɛɛ ana ale akɛ be ni ato kɛha Naa Dede Omaedru ni ji etɛ yara, be lɛ eshɛ. Ebaafee mi akɛ tsɛmɛi amɛkɛ adafitswaa kɛ nibii ewo kpaji anɔ. Shi ŋmɛnɛ ni efee shia wulu ni wɔyɔɔ shia mli lɛ, wɔ hu wɔshiabii lɛ wɔbaafã wɔgbee amli. Ni wɔha ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ shi wɔyoomo lɛ yara, tsɛmɛi amɛwo nɔ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔtsɛ nɛɛ, enɛɛmɛi ji nɔ ko okadi tridii ni wɔtsɛ nyɛ, ni wɔmiitao ni mɔ fɛɛ mɔ anu akɛ tsɛmɛi be ni amɛto kɛha yara be lɛ, be lɛ eshɛ. Wɔ adafitswalɔi, tsɛmɛi ni wɔtsɛ nyɛ biɛ ŋmɛnɛ, wɔwiemɔ kuku ni wɔyɔɔ kɛha nyɛ fɛɛ, nyɛna nyɛle akɛ shi Naa Dede Omaedru ni ji etɛ eyara, tsɛmɛi amɛwo nɔ kɛ sɛi shiabii lɛ fɛɛ. Mɛi komɛi wieɔ akɛ wɔsɛi shiabii lɛ, wɔjie wɔhe yɛ yara mli. Wɔjieko wɔhe, wɔyɛ yara mli. Gbɛjianɔtoo ni sa ni wɔna, ni wɔle, ni wɔkɛwo yara nɔ, tsɛmɛi ani eshɛ wɔdɛŋ. Wɔkusum ni wɔyɔɔ feemɔ yɛ shia nɛɛ, wɔfee. Wɔfee wɔkusum lɛ fɛɛ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛji nyɛbaanu wɔhe lɛ, wɔmiitao ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ shi yara be lɛ ni tsɛmɛi to yɛ Traditional Council lɛ, be lɛ eshɛ. Wɔwiemɔ kuku ni wɔyɔɔ kɛha nyɛ nɛ. Migbɛi Nii Tɛte Ashong. Shi misɛɛ gbɛi ji Nii Adjei. Sɔɔmɔ akɛ shi, kɛ afɔ asara ni ofo eko lɛ, jeee ni obɛ gun ti. Ni mibi nuu lɛ enyɛ ewie pɛ, bɛ esa akɛ mitsɛ ni ji Ga Manyɛ, esɛŋtsɛ. Nɔ ni hewɔ ni mawie lɛ, kwɛmɔ wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni awieɔ, miiwie eko eko ja. Shi ŋmɛnɛ lɛ esa akɛ mawie akɛ, ŋmɛnɛ ni mina akɛ wɔyara, ebe eshɛ. Wɔ council lɛ ni yɔɔ jɛi, wɔkɛ amɛ feɔ nɔ fɛɛ nɔ, kɛ be ni yoomo lɛ jɛ ni eba, eja do tsɛ ni eba, ni eba biɛ kɛ nibii fɛɛ, wɔkɛ lɛ, wɔkɛ amɛ feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ, jeee wɔyiŋtoo naa ji Nyɔŋmɔ yiŋtoo naa. Shi nɔ ni wɔsumɔɔ, jeee no Nyɔŋmɔ sumɔɔ. Hewɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ yiŋtoo naa eba mli. Ni ebaŋɔ wɔnyɛ, wɔwe manyɛ. Etee ebatsemɔ. Lɛ diɛŋtsɛ, eku esɛɛ eba dɔŋŋ. Jeee wɔyiŋtoo naa ji Nyɔŋmɔ yiŋtoo naa. Ato be aahu. Efeɔ mi akɛ on the 15th kɛya awo gbonyo. Kɛya yara eshikamɔ, kɛ yara enɔ fɛɛ nɔ. Kpee fɛɛ kpee ni akpeɔ, wɔkɛ council lɛ kpeɔ. Ni ato gbɛjianɔtoo fɛɛ, jeee ŋmɛnɛ, kɛ be ni aje shishi lɛ, ato gbɛjianɔtoo fɛɛ. Akɛ nakai otsi lɛ mli, 25th, 26th, 27th, 28th lɛ, yoomo lɛ, abaafu lɛ. Hewɔ wɔ lɛ ni wɔyɔɔ sɛi shia nɛɛ ni wɔdamɔ sɛi shia nɛɛ mli lɛ, wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ, kɛ weku maŋbii fɛɛ, kɛ Tɛte kɛ Tɛtɛ, kɛ Dede kɛ Kɔkɔ fɛɛ ana ale akɛ yara, bɔ ni council lɛ kɛɛ, nakai pɛpɛɛpɛ, etsakeko. Bɛ efeɔ mi akɛ nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, nyɛmɛi nyɛbaa fɛɛ, miiha nyɛ fɛɛ nyɛna, ni nyɛle, kɛ mɛi ni le, kɛ mɛi ni ale fɛɛ akɛ yara, wɔpia council lɛ, abaafee. Hewɔ wɔyɛ mli pɛɛ diɛŋtsɛ. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, Kɛ atsu sɛi ekusum lɛ, mi kɛ wɔyoo pɛ ji mɔ ni tsuɔ sɛi ekusum. Hewɔ nyɛfainɛ, kusum ni esa akɛ afee, dani awo manyɛ fɛɛ eko lɛ, wɔfee fɛɛ. Shia fɛɛ shia, he ni sɛi yɔɔ fɛɛ, sɛitsɛ kɛ wɔyoo lɛ, amɛ amɛfeɔ sɛi kusum. Sɛi ni yɔɔ biɛ, mi kɛ Ga Manyɛ kɛ Star Abia, wɔ pɛ wɔyɔɔ sɛi tsuɔ. Ni manyɛ ni eya eshi esɛɛ, mi ji sɛitsɛ. Hewɔ mifeɔ mi diɛŋtsɛ mikusum. Dani lɛ kusum ni efeɔ, mifeɔ haa lɛ. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni ekɛ wɔ yaa sɛi tsuɔ mli. Wɔyɛ etɛ nɛɛ pɛ wɔyɔɔ sɛi tsuɔ mli. Hewɔ nɔ ni yɔɔ Dodowa kuu lɛ mli lɛ, no mikɛɔ nyɛ. Ga Manyɛ sɛitsɛ ji mi shi. Mijɛ Naa Atswei, Naa Atswei. Mi, minana Kansua ni. Ni enyɛmi Kɔbla Ashong, ni ji Ga Aflaŋaitsɛ. Enana Kansua ji mi. Aflaŋaitsɛ, ni atsɛɔ lɛ Kɔbla Ashong, Kɔbla Ashong. Egbɛi ji Nii Adjei Ashong. Ni Ga Manyɛ Akua, Naa Atswei, lɛ esɛi gbɛi ji Manyɛ Akua. Lɛ kɛ King Tackie Tawiah tee ta, akɛ King Tackie Tawiah the first, Manyɛ Akua hu the first. Hewɔ nyɛtswa omanye aba. Kɛ wɔle akɛ yara be eshɛ. Shi titri lɛ wɔmiida council lɛ shi. Wɔmiida onukpai planning committee lɛ ni awo amɛ ni amɛkwɛ yara nɔ. Wɔmiida amɛ fɛɛ shi. Eji amɛ onukpa Nii Adote Otintor ni eka amɛnaa. Ebɔ mɔdɛŋ ni amɛtsu nii waa. Kɛ wɔkwɛ bɔ ni amɛsaa council lɛ, efee fɛfɛo. Enɛ tsɔɔ akɛ Ga wɔmiiya wɔhiɛ. Be ni ato akɛ shi SWAPO fɛɛ aŋa. No mli akɛɛ kɛjɛ 26 kɛyata 29th. Bianɛ atsake akɛɛ 28 ni ji Saturday. SWAPO fɛɛ baaŋa yɛ Ga. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ mama red afee SWAPO naa ni tsɔɔ akɛ wɔyɛ yara mli. Mɔ fɛɛ mɔ onyiɛmɔ kɛ onifeemɔ atsɔɔ akɛ wɔyɛ yara mli. Gamɛi fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ awo yara shishi, koni wɔna akɛ shi nɔ enyɔ wɔhiŋmɛi mli. Afee diŋŋ kɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ ni council lɛ to lɛ, wɔye nɔ pɛpɛɛpɛ, koni wɔ fɛɛ wɔkwɛ, koni yara afee lɛ bɔ ni sa, ni wɔkɛwo wɔmanyɛ gbɛ. Tswa ni wɔmanyɛ aba. Shidaa baa wekumɛi abii fɛɛ ni bakpe shi yɛ biɛ. Adafitswalɔi fɛɛ lɛ hu ni afɔ mli ni nyɛba, wɔkɛ shidaa baaha nyɛ. Nɔ ni ji etɛ hu lɛ, wɔkɛ shidaa ha Ga Traditional Council kɛ nitsumɔ kpakpai fɛɛ ni amɛtsu ha wɔ yɛ wɔyara nɛɛ mli. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔta shi yɛ biɛ, shidaa ji nɔ ni wɔkɛhaa nyɛ. Ejaakɛ wɔfɔ nyɛ nine lɛ, nyɛba, nyɛyiwaladɔŋŋ.